Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik grööt jo düchtig. De Harvst, de kiekt ok al wedder rin. Sünd wi also nich mehr ganz alleen. En groot Deel von dat, wat in de letzten Weken passeert is, dat hett mit de Autobahn to doon. Also bi Maschen, dor hett een en ganzen Batzen Geldschiens von de Autobahnbrüch smeten. Hebbt ok gliek en poor Lüüd anholen, to'n Glück is nix passeert. Weren aver denn Geldschiens mit en Opdruck Kopie. Op de A2 in Richtung Berlin, dor is en Porschefahrer mit 321 blitzt worrn. 120 weren erlaubt, also 201 to flott. 3 Maand Führerschien afgeven, 2 Punkte in Flensborg un 900 Euro Straaf. Ik meen, dat geiht je noch. In de Schweiz is een mit 27 to flott ünnerwegens ween un de mutt nu 95.500 Euro berappen. Wiel in de Schweiz, dor warrt de Straaf na dat Vermögen berekent. Wi blievt bi de Autobahn. In Tschechien, dor löppt graad en Test. Op en Afsnitt von 50 Kilometer, dor is de Höchstgeschwindigkeit nu von 130 op 150 anhaven worrn. Aver blots bi gode Witterung. Also bi Regen, Nevel un Glatties, denn gellt wedder 130. Also besünners bi Nevel un bi Glatties maakt dat je Sinn. So. Un dat Beste von de Autobahn, dat kummt nu. Unsen ehemaligen Verkehrsminister Andreas Scheuer, den hett de Staatsanwaltschaft nu doch noch an Schlawittchen. Autobahnmaut, meist 250 Millionen Stüerschaden. Aver dorüm geiht dat blots indirekt. He schall vör den Ünnersökungsutschuss bewusst wohrheitswidrig utseggt hebben. Also, wenn man „He hett lagen“ nich singen will, denn mutt man dat even so ümschrieven. In Hamborg, dor is nu bi'n Bauamt en Andrag op en Neibau von en Gebäude mit acht Wahnungen ingahn. Op düt Grundstück steiht aver ok 'ne grote Linnen. Un bi de müss nu för düssen Neibau en grote Twieg afsaagt warrn. Also en Boomgutachten un ok de Naturschutzbehöörd, de hebbt seggt, dat kann man maken. Aver dat Bauamt hett nu blots söven Wahnungen genehmigt. Ik meen, nu mal ünner uns, kann man dor nich mal en Oog todrücken oder tominnst ene Wahnung as Boomhuus utwiesen? Düs Meldung weer ok nich slecht. De Zoo in Aalborg, Dänemark, de hett nu en öffentlichen Oproop maakt, Huustiere as Fudder aftogeven. De öffentliche Empörung, de weer natürlich groot, ok hier bi uns in Düütschland. Hagenbeck un so, de wüllt dor ok nich mittrecken. Also, wenn du dien Huustier nu leed büst, dat bi'n Tierheim ok nich mehr los warrst, dat aver ok nich an de Straat afsetten wullt, ja, denn musst du nu even na Aalborg föhren. Un nu doch noch mal in de Politik. Dat Bündnis Sahra Wagenknecht, dat söcht en ne'en Parteinamen. De Vörgaav von Fro Wagenknecht is de Bookstaven BSW. De mööt aver blieven. Un dat maakt de Saak nu so swoor, wiel BSW is egentlich al beleggt. Bi de Füerwehr, dor heet dat Brandsicherheitswache. Un ansünsten heet dat Beamten-Selbsthilfewerk. Un dat bringt mi nu noch to ene Beamtenodyssee. In NRW, dor hett sik 2009 ene Studienrätin wegen psychische Probleme krank schrieven laten. Un dat jümmers wedder verlängert. Nu, also Kuum 15 Johr later, dor hett dat Land NRW nu aver doch ene Ünnersökung anfordert un anordnet. De Studienrätin, de wehrt sik nu aver noch un seggt, dat is na so lange Tiet för ehr nu överhaupt nich mehr natovolltrecken. Dat Gericht seggt aver, se mutt sik ünnersöken laten. Dat finn ik ok. Aver kann man ene Studienrätin mit psychische Probleme, de 15 Johr lang överhaupt nich mehr ünnerricht hett, nu överhaupt noch op Schölers tolaten? Ok wenn de Lehrermangel noch so groot is? Nu warrt dat aver Tiet för Helmut, oder wat meent ji? Helmut? Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut. Hier, Kurt un ik, wi weren nu nülich in de Stadt. Wi harrn sien Auto dor in so'n grotet Parkhuus ünnerstellt. Un as wi denn wedder trüch wullen, dor mark ik, oha, ganz schöön wat los in dat Parkhuus. Dor warrt graad ok ganz steil na Huus. Ik segg: Kurt, de hängt wi jetzt blots noch alle af, wenn du hier so krüüz un quer so even mang dörföhrst. Dat harr ik em gor nich totraut. Aver ruckzuck stünnen wi vör de Schrank, as Eerstes, de annern alle achter uns. Kurt stiggt ut, nimmt sien Parkschien un seggt denn noch eenmal: Utlösen. Achter uns een Getute, kummt na 'n Ogenblick wedder un seggt: Geev mi noch eenmal den Geldbüdel. Den heff ik even in de Opregung ganz vergeten. Un wedder na'n Automaten. Achter uns een Getute. Na 'n Wiel kummt Kurt denn wedder. Süht aver nich so ut, as wenn nu allens in Ordnung is. Ik segg: Kurt, wat is? Ah, keen Geld in mien Knipp. Kortenfunktion geiht ok nich. Geev mi mal 12 Euro. Ik segg: Kurt, ik heff doch mien Geld ok to Huus laten. Ja, un nu? Ik segg: Pass mal op, ik heff 'ne Mütz. Ik warr jetzt hier achter uns eerstmal sammeln. De wüllt ja ok all na Huus, ansünsten kaamt wi hier nich rut. Tschüss. Mann, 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 Helmut, sünd ji doch nich glieks vermöbelt worrn? Wi kaamt nu to uns letztes Thema, Sport. Endlich is wedder Bundesliga. Hier, mien FC Bayern hett ok gliek eerstmal en richtige Teken sett. Sankt Pauli weer ok gor nich so slecht. Wüllt mal kieken, wat de HSV denn hüüt Avend so tostannen kriggt. Ik maak nu Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji rinkeken hebbt. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.